tini bo video yo tini chung salai manai ya, YouTube community post tini yo joto YouTuber tara bo panda wo tini phainaiha, buskang 12 October wo. Tini no joto pho no mai sanai, tini 500 subscriber se mai nai. Skang wo le tini chung 1000 cross khe khe, tini subscriber cross khe khe bo mai ya. Taoh le chung joto mai nai, je jon YouTuber kta rao. Are mi no sama chini paithaoh ya jora no nai tong di, akhe bo channel no taoh pho no subscribe khe khe subscribe khe tong di. Hing khe tini yo nrao no tini ang khupor ri naima khe chung si ou, 1000 subscribe akhe 4000 tini hours kaya khe tini chini monetize ong ya, channel monetize ong ya, akhe chung jeba pho chung aro wo chung video monetize ong mai ya, hing khe tre chung aro wo YouTube wo panda wo system tini chung on khe ma chung ma mai ya. Are pho taoh wo tini yo YouTube update ta rimo ma khe tini yo YouTuber ta tini chung poll khe maimo tini yo YouTube community hing ye post keha chung khe maimo tong ou. Hing khe abo ma tini nini 1000 subscriber, watch time, 4000 watch time kaya ma se no abo no on khe mai ha. Abo no tini yo nung on khe ma bo panda wo, bo video ni yo no nang khupor ma ri si, buskang wo tini update phainai. Nrao pho no tini yo aro wo nang video no dati pho uchih nang abo ro wo community post wo se nrao abo video no two time nang post khe mai nai. Hing khe aro nrao ni viewers rao bai nang kau salai nai aro wo brekhe brekhe ma video, akhe nini kau pho video nung next time wo nung khuisa ni, akhe khnai rao wo nung khuisa ni khe bodei khe ong tong khe nung skang sing khupor ri naimo ano abo YouTube community wo khe. Abo dei khe tini yo nung nini saisa kaya pho nung aro wo nung 500 chouh bai khe abo community post wo tini nung pho mai nai. Joto bar je kta khenai rao ano 500 ni bsing yo tongnai rao. Hing khe je jon 500 kaya rao pho tini yo nini ka thanng khe nung pho no mai nai. Hing khe October ni 12 tarik wo khe bo tini yo update souhphai nai. Nang joto nai tong di, khe bo no tini yo ang joto no ma siri ou. Hing khe nang jodi se taoh wo ya bo channel no subscribe khe ya, subscribe khe tong di. YouTube update tarik no nang brekhe ma tong ani comment section no sa khnari di. Nang khe spo spo ni 500 subscriber kha, akhe kaya kho nrao joto ani comment section no nrao siri mai nai khe, siya ma bo channel ni yo ang joto no ang update ri tong nai khe tini le chung bo suh sa nai chini song.